Батьӧ. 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 Тэ сӧмын эн на кув. Кӧть мый, а эн кув. Менам кувтӧдз, пыста пи, уна на ва визувтас. Эн бӧрд. Кузнеч Васькатӧ абу на кокни олӧмсьыс киритнысӧ. Но кыдз нӧ, батьӧ, со телеграмма воис. Батьыд кулан выйын, лок. Ме тэрмася, батьӧ, лэба нин. Тэ сӧмын виччысьлы менӧ. Кузнеч Васькатӧ абу на кокни олӧмсьыс киритнысӧ. Коді ӧні тэкӧд орччӧн? Коді тэнсьыд мудзӧм китӧ кутӧ, малалӧ? Менам дона чоя-вокаӧй. Лариса. Игорь. Юрик. Крепитчы, батьӧ. Эн кув. Менам кувтӧдз, пыста пи. Пыста пи. Пыста. Батьӧ. Пыста пи кад. Кӧн нӧ сійӧ бара вӧвлӧма? Кытчӧ кольӧма? Менам шуда челядьдырӧ. Менам дженьыд челядьдырӧ. Мама. Анна тьӧт. Тётя Маша. Василий Ксенофонтович. Кузнечаыс батьлӧн гортса неылын, картаса йӧрын сулаліс, пывсянъяс мыш сайын, на код жӧ вӧйӧма сьӧд да лажмыд. Быд лун ме шыбитлі книга тыра кисаӧс кыт ламичӧ да котӧртлі бать дінӧ. Котӧрта, а луныс шондіа, и кӧть гӧгӧр дзирдалӧ лым, сынӧдас стӧча нин тулысыс. Тёп, тёп, вевтъяс вывсянь войтӧдӧны синваӧ иньонъяс, а менӧ пӧ эськӧ зэв долыд, и ме гора сьыла. И кажитчӧ, ме кӧть сьыла ставнас ывлаыс. И кузя нюжгысьӧм сиктлӧн стрӧйбаяс, и ылынджык тыдалысь гумла, и паськыд лымъя эрдыс, и весиг этайӧ сьӧд пывсянъясыс. Утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Просыпается с рассветом вся советская страна. Локта кузнеча восьса ӧдзӧс дорӧ, пытшкас ог пыр, сэн тшына и пӧсь. Так и тадзи сиканас вившалышта батьӧс. Сэсся кильк серӧкта и чечча. Но, пӧйстати, локтін. Батьӧ эн оптӧ уджсӧ да петӧ ывла вылӧ. Сӧстӧм сынӧд вылас. Сувтас кокъясӧ паськӧдӧмӧн тувсовтӧлыслы воча. Куньтыралӧ синъяссӧ да нюмъялӧ. Вильыштӧм летйӧ батьлысь моль юрсисӧ. И батьӧ лӧсьӧдыслӧн вудзӧ. Сійӧ мугов, буракӧ, та вӧсна да и сьӧд юрси вӧснаыс сиктса нывбабаяс нимтылісны сійӧс чиганӧн. А гашкӧ и визув да гажа характер вӧснаыс. Кӧть мугов ачыс, а синъясыс лӧзӧсь да сэтшӧм визулӧсь, ворсыштас наӧн да шуас мыйкӧ. И кывзысьяс сьӧмдӧмаӧсь нин серамысла. Синванысӧ чишкалігтыр шуӧны: но пӧ тэ и чиган. А Васька сӧмын шпынь мунӧ: мамӧ менӧ сьӧд кувсянысь аддзӧма, сійӧн и сьӧд. Дарья, сэтшӧм лӧсьӧдінник да мича. Дзоридзысь ичӧт школтаа, и ачыс быттьӧ дзоридз. Ывла вылын пыр уджалігӧн чужӧмыс кӧть и тӧлалыштӧма, и вом доръясыс неуна варччыштӧмаӧсь, но зэв лӧсьӧдінник. Синъясыс мичаӧсь, и быттьӧкӧ неуна яндысьыштӧны, но сэтшӧм шудаӧсь. Кокни пельк, тэрыба дасьтӧ пызан вылӧ ужин, котӧртӧ то пач вом дорӧ, то залавка дорӧ, и тэрыба висьтасьӧ, кӧні да мый луннас вӧчисны. Анна тьӧт, верӧс сайӧ некор эз петавлы да сыысь ли мый ли нимтылісны сійӧс Манашкаӧн. Кӧть эськӧ веськыда кӧ шуны, нинӧм манашка кодьыс сылӧн эз и вӧв. Батьыс кодь жӧ крӧпит туша рожаа да гора гӧлӧса. И сёрнитӧ вокыс моз пыр шутка серамӧн. Василий Ксенофонтович, учитель, велӧдӧ школаын история. Учитель ар помна, зэв лабутнӧй морт. Сёрни басни вылӧ абу окоч. Но сёрнитӧ кӧ кодкӧдкӧ, веськыда видзӧдӧ аслас тӧлка вижоват синъяснас, сёрнитысьлы веськыда синъясас, быттьӧкӧ кӧсйӧ шуны: но-ко, вокӧ, вай висьтась, а ме пӧ видзӧдла тэд пытшкӧсад, мыйсяма тэ эм морт. Та вӧсна учительлысь повлісны и зільлісны не паныдасьлыны син улӧ. Но эз ставӧн. Сӧмын найӧ, кодъяс вильшасисны школаын либӧ гортын. О, краюк. Учитель гозъялӧн вӧлі Лариса нима ныв. Сылы кык арӧс, но сэтшӧм нин наян. Пыр мыйкӧ ыдждалӧ да менсьым корӧ. То сет сылы менам медся радейтана лӧза гӧрд пома карандашъяс рисуйтчыны, то сылы сьылышт, то киӧд босьт. Зато Игорёк, сылӧн ичӧт вокыс, пыр чӧла куйлӧ зыбкаӧн да шпынь видзӧ. Оз и бӧрдлы, вот дитя. Тётя Маша, учительлӧн гӧтырыс, пыр кӧкыд да визув. Аслас сэтылыся кудрия ичӧтик нырнас да лачкысиник тушанас. Тётя Маша вӧлі дзик шыльыд кань кодь, коді вермӧ и кургыны мойдӧ, и ластичны, а ковмас кӧ, и ыршасьны да горзыны. Медся ёна тётя Маша торъяліс аслас мелілунӧн да прӧстлунӧн. Мый сылӧн эм, лыддьы и тэнад лоас. Ньӧбас мыйкӧ лавкаысь да первой пыртас суседъясас: гӧститӧдас ставнысӧ. Пожалуйста. Ой, аттьӧ. Ог нин, гашкӧ. Но бӧрді чайтӧ юан. Но, пасибӧ. Но, аттьӧ тэныд, Маша. Аттьӧ, Машу. А сэсся вӧрись гортас петкӧдас. Кутшӧм шуда вӧлі олӧмыс. Кутшӧм гажа. Дарьюш! Ай. Дарьюшка! Варюшка, а, эй-эй-эй! А, Варюшка! Ай, а, ну, пыстати! Ті пыста пиыд дзик ӧткодьӧсь. А мый нӧ, Дарьюш, гашкӧ, кад миянлы мӧд пыстаыс лӧсьӧдны, а? Да. Со суседъяслӧн кыкӧн сьылізны, ок гажа. Ой, ыджыд да лоны верстяммы, кага ещӧ сылы ковмӧма. Ковмӧма и абу ӧти, абу кык, нёль, куим, унджыка! Луна чӧжыштны, горзыштны. Лӧсьыд, лӧсьыд вочӧмгӧ. Да, со видзӧдлы, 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 суседъяс, кыдзи ми окасям. Да, да. Видзӧдлы. Да. Ок и дивӧ, ок и вӧвлӧмтор. Эй, дона суседъяс! Но, локтӧй, дуръясьыштӧй миянкӧд. Да. Да. Едрона кор нин лӧсьыд, пызан ыджыд делӧ. А ме эськӧ нэмӧ гӧгӧрво пуктыны льӧм пу бокӧ. Молодеч тэ, Ксенофонтович. А лӧсьыд едроны корӧнь. Ой, тіян, Василий Ксенофонтович, вӧрысь вайӧм кыдзпыд миян льӧм пукӧд зэв жӧ бура овмӧдчис. Быттьӧ нэмӧ ӧтлаын олӧмаӧсь. Да эг кӧ дзескӧдыштӧй ми тіянӧс, вывті унаӧн да. Да дугды, патерантъясыд эн восьты, кор сюрӧ овлісны миянын. Керканым ыджыд, мыйди овны, а бур йӧзыдкӧд орччӧн некор абу чӧскыд. Но мый, локтӧй пуксьӧй миян кофейня-ресторанӧ. О. Кофейня ресторанӧ, шуан? Сідзкӧ, ме ӧні локта. Ага. Дарья Ивановна, пожалуйста. Ага, отвечай. Но ещӧ дивӧ. Пызан петкӧдліс нашӧн кофейня-ресторан. Аттьӧ. Но, ресторан кӧ и ресторан. Да, таво тулысыс вывті нин гажа да лышкыд. Кутшӧма то льӧмыс дзоридзалӧ. Льӧм тупыс сӧвтӧ сикт пасьтала. Батьӧ, батьӧ, Сергеяныч кутӧ воис. Сергеяныч кутӧ? Да, а ме йӧкта. Позьӧ и Сергеяныч кутӧ ворслы. Но-ка, Раюк, зымнит кокнас. Термас, термас. Молодец. Молодец, Раюк. Мый, Ксенофонтович, политика йылысь сёрнитыштам? А мый, позьӧ сёрнитыштны. Рая, волы татчӧ. Любка! Пасьта. Шуны пӧ эм кутшӧмкӧ. Ог тӧд, велала ме сэтшӧм олӧмас. Нинӧм локсям, сӧмын и кужа со, и вурсьыны. Вот. Рая, а тэ тшӧтш велӧд, а? Тётя Маша менӧ велӧдіс, кыдзи газетор вылын шӧралӧ юбка, да? Да. Да. Тайӧ юбкасӧ со сійӧн и тшӧтш сыкӧд вурим. Ой, миян нывбабаяслӧн сиктын век мича да на, а, пӧсь лоны. Но ӧні, мужичӧйяс, виччысьӧй, сідзкӧ миян Раюк тэнад отсӧгӧн тшӧтш мастерица петас. Да. Ог! Ме бара Раяӧс ог сет вурсьыся. Ог, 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 ог. Тэ, моз жӧ, Ксенофонтович, учительӧ велӧдан, а? А мый? А Рая сӧвта нывка. Позяс и учительӧ велӧдны. А ме мыйӧн верма, отсала. Ой, туннэ. Учитель. Кор учитель овны кута, первой делӧ понда новлӧдлыны портфель. Кок вылас видзӧдла, тушан. И пасьтасьны учитель моз. Мед пыр пиджак улысь тыдаліс еджыд воротник. А пель сайын тыдалӧ пыр вӧлі карандаш. Но, дзик так, Ксенофонтович, дзик так. Анюка, но мун гуляйтыштны ла, челядькӧд. Муталӧй майский жук. Карандаш. О. Карандаш пӧ, ну. Но, Раюк. Локтіс сійӧ лёк тӧв ныр моз. Чышкыштіс грездысь став пӧрнӧй мужичӧйсӧ. Ас кежаныс колис синваӧн сӧчтысь синъяса челядьӧс да нывбабаясӧс. Вунӧвӧд менам, Ксенофонтович. Фронт вылӧ. Ни повестка, ни нем абу да доброволечӧн мунӧ. Повесткасӧ эськӧ мед виччысьлін на. Да двойнаӧд уна на верма синва вайны. Маша. Тётя Маша, эн бӧж. Маша. Эн бӧж, гашкӧ, оз на босьтны, бӧр на локтас повесткатӧг. Гашкӧ, бӧр локтас. Ладно. Эх, Ксенофонтович, тшӧтш эськӧ миянлы туйӧ петны. Но ме тэнӧ вӧтӧда. Тэ кутчысь, эн сетчы немецъяслы. Тэ меным кӧсйысин раю кӧсна йӧзӧ петкӧдны. А петкӧдам. И учительӧ велӧдам. Мед сӧмын войнаыс помасьлас. Учитель, а тэ менӧ лыжиӧн велӧдан котравны? И лыжиӧн велӧда котравны. Вот война вылысь локта, судзӧдам тэныд лыжи и велӧда тэнӧ котравны. Тэ сӧмын эн вильшась, зонкаяскӧд эн тышкась. Ог. Но, Машенька, но, донай, тырмас сідзи висьынысӧ. Тэ жӧ тӧдан, колӧ мен мунны. Регыд колльӧдім и батьӧс. Дарьюш! Дарьюш! О, синваыс. Регыд море-океан тані ӧкмас. Вай бурджык сьылыштам. Как родная меня мать провожала. Эн нолляв, ловъяна да. Ну, чё я? Пыстави. Ну, волӧй татчӧ ставныд. Эх, мусаясӧй менам. Эг удит ме тіянлы весиг пывсянтӧ дзоньтавны. Дыр-ӧ кежлӧ торйӧдас миянӧс тайӧ туйыс? А ёншор быттьӧ нинӧм эз и ло. Дзольгӧ со пос улын. Сылы война оз вермы шуны сувт. Кыдзи оз вермы сувтӧдны и миянлысь олӧмнымӧс. Аддзысьлытӧдз! Регыд янзы! Васюкӧ, донай, ме тэнӧ виччыся, мыйта ковмас, сымында виччыся. Талун миян бара на кар сдайтӧмаӧсь. Ми тэкӧд шоныд керкаын да олам кыдзкӧ. А кыдзи сэні батьясыд? Мамӧ, а батьӧ дыр на гортӧ оз лок? Ог тӧд, бобук, ог тӧд. Со кыдзи немецыд жугӧдчӧ пырӧ. Ог тӧд. А тэ жугӧдан, батьыдлы нинӧм эн ло ворснысӧ? Да ог. Кор нин бара помасяс тайӧ войнаыс? Мыйта бур йӧзӧс нин ньылыштіс му вывсьыс. Йӧзыслӧн сьӧлӧмъясыс быттьӧ измисны. Видзӧдан да, нывбабаяс нинӧм абуӧсь, зык панӧмаӧсь. Косьӧдасьӧсь воны. Да кадыс сэтшӧм. Война. Зыксьӧмыд и быдторйыс тырмӧ. Мудзӧм, тшыгъялӧм. А сэн ещӧ верӧссяньыд дыр письмӧыд абу. Кынӧсся гыркыд оз тыр да оз ло окота круг корсьны. Мед кӧть суседкаыдкӧд пинясигӧн неуна сьӧлӧм дойтӧ личӧдышт. А учительсяньыд письмӧ ни юӧр слух, ни слава. Пропадитіс кытчӧкӧ. А Марьяыс ведь кыдзи косьмис нин. Синва войт оз лэдз, кыв оз шу. Ой да ой да ой да ой. Мед кӧть эз висьмы да эз кув. Раюк, мун тётя Машаыскӧд петав. Ворсышт Игорёккӧд да Ларисаыскӧд. Но тётя Машаыдлы колӧ собрание вылӧ мунны. Мун, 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 мун. Ме пызансӧ идӧрала да локта жӧ. Давай. Маша, мый нӧ тэ? Висьмӧдчин али мый? А? Пал смертью храбрых. Коді? Ксенофонтович али мый? Пал смертью храбрых. Ваш муж Василий Прокопьевич. Пал смертью храбрых. Прокопьевич. Ой, я да ой я. Ой, я да ой я. Югыд шондіӧй менам тай. Дона мокушкуанӧй. Да кытчӧ нӧ тэ мунін? Да быстрӧ жӧ на пуля улӧ. Да кытчӧ жӧ тэ миянӧс колин? Да войтӧй улӧ ведь тайӧ колин. А кыдзи жӧ нӧ ми бара коньӧранӧй пондам овнытӧ? Да ставыс ӧд ведь да менам коньӧрӧй сьӧлӧмӧй мунас тэкӧд. Маша, Машенька, мый нӧ тэкӧд? Тётя Маша сідзи эз и гурт. Вежон-мӧд гортын куйліс. Сэсся кытчӧкӧ карӧ, больничаӧ лэччылісны. Куліс сэтчӧ нин, карса больничаас. Дзебны лэччылісны школаысь учительницаяс да мамӧ. Игорь да Лариса колины ми ордӧ. Сирӧтинкаяс, ай, рӧдтім, гӧнитім, скачитім да пляшитім, дедӧс-бабӧс ордӧ воим, дедӧ-бабӧс гостьӧ. сьӧкыд тэныд лоас та мында челядьнад. Сиктын унаӧн дивитӧны, асласнӧ пӧ быдтытӧм, а ещӧ пӧ кыкӧс сьылі вылас вожӧдіс. Гашкӧ, бурджык нин вӧлі детдомас кӧ сійӧс колин. Да эн нин тэ мен тайӧ казьтыв детдом йывсьыс. Ачым ог тӧд, кыдз тай мен йӧй мӧвпыс юрӧ воис. Да ӧд и нуӧді нин сэтчӧ. А кольнысӧ эг вермы. Бӧрдӧны коньӧръяс, кияснысӧ нюжӧдӧны. Топаліс менам сьӧлӧмӧй кватит и кыкнансӧ дай бӧр кодтӧдӧн гортӧ. Нинӧм, со миян Раюк быдмӧ, отсыштас. Да и олам на кыдзкӧ. А олам и эм. Йӧзыд налы мый сӧмын кывнысӧ песны. Эн некодӧс кывзы дай. Мукӧдыс тай то колисны нёль челядьӧн да олӧны. А бур йӧзыдӧн жӧ отсаласны кыдзкӧ-мыйкӧ. Ставнысӧ кок йылӧ сувтӧдам. Сувтӧдам. Да, да. Рӧдім, гӧнитім, скачитім да пляшитім. Война шӧрын виччысьтӧг воис миян керкаӧ юӧр. Василий Ксенофонтовичсянь письмӧ. Мыйла нӧ водзджык эз во тайӧ письмӧыс? Эшкӧ, гашкӧ, учительницаыд на эз кув. Шогыс ӧд сійӧ коньӧрӧс и виис. Да. Но вот абу кокни кытшалӧм Ленинградсьыд письмӧыдлы вонысӧ. А вот ловъя вӧлӧма, ловъя. Вот ӧд ловъя вӧлӧма. Но слава тебе, Господи. Ленинград сідзкӧ дорйӧма. Да. А этійӧ мый татшӧмыс? А, тайӧ пӧ кутшӧмкӧ морӧс висьӧм кӧвъясьӧма. Но мый нӧ ми кутам водзӧ вӧчны? Кыдз нӧ вочавидзны Машалыслӧн гӧтырыслӧн кулӧм йылысь, а? Морӧс висьӧм. Да. Первой мед бурдӧдчас да вӧлись. Да. Сідзи вӧча. Правдасӧ гижны оз позь. А ылӧдлыны менам вынӧй оз тырмы. Мед локтас да ачыс ставсӧ и аддзас. Нинӧмла мортыслысь водзвыв сьӧлӧмсӧ поткӧдлыны. Сідзи вӧча. Ми мамӧкӧд веськыда кӧ шуны, ёна виччысим учительлысь локтӧмсӧ. Мися, локтас да кӧть челядьысь мынам, йӧз челядьысь, лишнӧй кык вомысь. А овнысӧ пыр сьӧкыдджык и сьӧкыдджык кутіс лоны. А сэсся лёк йӧз мисьтӧм сёрнилӧдзны кутісны, ӧбижайтӧны пӧ, яслиысь сёрӧн босьтӧны. Нянь карточка вӧсна пӧ сӧмын и видзӧны. Йӧз вомтӧ дон тупйы. Кӧть видзим найӧс сідз жӧ, кыдзи и мукӧдыс видзӧны рӧднӧй мамъясныс. А локтіс учитель тулыснас. Мамӧ, праздникӧн талун! Раюк, учительыд ӧд локтіс. Да мый? Ура! Сейчас мы... Рая, Рая, Анюшджык, ог татчӧ. Век на тыдалӧ, ветліс. Джодж кузяыс эз узь. Мальчикӧн кӧ, ӧні, гашкӧ, унмовсис. Волы татчӧ. На то, босьт, картупельсӧ куль. Картупеля шаньга пӧжалам учительыдлы. Но, но. Час. Учитель. Раиса, а Ларисаыд эз на садьмы? Эз. Мамӧ, а мамӧ тіянлы картупеля шаньга пӧжалӧ. Ой, здоровье, Анна тьӧт. Кылан, мый кӧсъя висьтавны. Учительным локтіс да кык лун чӧж некытчӧ эз пет. А та вунас войвылас видзӧда да, пасьталӧма ассьыс военнӧй паськӧмсӧ и мӧдӧдчис кытчӧкӧ. Ой, ывласлы Кристос. Медъя, медъя. Ой. Опонь Миш тай воліс отпускӧ да рытывбыд керкатыр йӧзлы висьтасис. Фрицъяскӧд небӧг тышкасьӧм йылысь. Да, да. Тайӧ жӧ мед кӧть ӧтчыд мыччысьлас йӧзыс дінӧ аслас орденъясӧн. Да. Со ӧд кутшӧм варыш вӧлі да. Со. Тайӧ быдӧ оз жӧ дыр овны. Тӧд. Позьӧ? Василий Ксенофонтович, позьӧ, позьӧ, прӧйдит, пуксьы. Мамӧ, мамӧ, учитель! Мамӧ, Лариса шуис, мый папныс найӧс кытчӧкӧ вӧрӧ нуӧдӧ овны. Сэні пӧ гажа и лэбасьяс сьылӧны. Челядьсӧ? Да. Вӧрӧ? Василий Ксенофонтович, мый нӧ, тэ збыль али мый? Да ог некытчӧ ну. Мӧдарӧ ме кӧсйи сёрнитлыны тіянкӧд, Дарья Ивановна. Медым челядьӧс нӧшта ті ордын олыштасны. Збыль! Ура! Удж меным вӧзйӧны, Дарья Ивановна. Лым-ва вылын вӧр лэдзысьяслысь баракъяссӧ сторожитны. Гашкӧ, вӧр-ва сынӧдыс и тыясӧс бурдӧдыштас. Корны кӧсъя тіянӧс, дона аньӧй, нӧшта видзыштны менсьым челядьӧс. Нунысӧ найӧс сэтчӧ жаль. Да и кутшӧм ме налы нянька. Рӧдлуж кӧ вӧлі, налы мӧдӧді. Да ті дасьныд тӧданныд, некод миян абу. Машакӧд детдомын быдмылім. Но мый нӧ, Василий Ксенофонтович, кутшӧм сёрни вермас лоны? Водзті кӧ видзим и ӧні ог коль. А тэ мун, ветлы вӧрас. Неуна лечвыштан, гашкӧ, вӧр-ванас. А? Менсьым ӧти кӧзасӧ ну, менам кык да, меным сы мында йӧвсӧ ӧтнамлы не юмны. Пользуйтчы тэ, висьысь морт, кӧза йӧлыд висьӧмъястӧ бурдӧдас. Аттьӧ тіян, бур нывбабаяс. Ме тӧді, мый он ӧткажитӧй меным. Аттьӧ. Гожӧмбыд оліс учитель вӧр керкаын. Локтіс сэтысь мусмыштӧма да зуммыштӧма. Кӧза йӧлыд да вӧрса сынӧдыд ёна отсалӧны. А овмӧдчис сійӧ бӧр, мӧд керка джынйӧ. Дарьюш. Да? Тэ эн дӧзми, шуа кӧ. Вай ӧтувтчӧй учительыдкӧд да и олӧй на здоровье. Быдтӧй челядь. Да, Анна, ме мый на сыкӧд пара. Да и кыдз нӧ ме Васёкӧс вуныв? Мыйла абу пара? А Василейтӧ ӧні он нин бергӧд. Царство небеснӧй, вок сійӧ меным, а тэ невестка. И тэныд бур желайта. Комын арӧссяньыд ӧтнадлы, ой, кутшӧм сьӧкыд. Ме олі да тӧда. А учитель дорсьыд бурджык жӧник тэныд не аддзыны. Да и челядьыс тэнӧ жӧ нин мамнас шуӧны. Но, Анна! Но мый нӧ тэ? Ой, я жӧ да! Ой, я! А сэсся лоис кыдзкӧ сідз, Мый кӧдздӧді кежлӧ, учитель вуджис овны ми ордӧ. И мамӧ пондіс тшӧктыны меным шуны сійӧс батьӧн. Радейті ме сійӧ, кӧть эг шу батьнад. Тӧді, бур морт. Во тӧри кежлӧ миян семья содіс. Со ӧд, Дарьюш, вӧлӧма на тэнад нывбаба шуд. Пиюкӧс со чужтін. Ксенофонтович бур морт. Тэнӧ да челядьтӧ оз ӧбидит. А главнӧйыс, воклысь кӧзяйствосӧ оз разӧд. Бур кӧзяин сюрӧ веськаліс тэнад керка картаыд, Дарьюш. Да, век тай мыйкӧ вӧчӧ, ӧтилаті да мӧдлаті, то тувйыштас, то дзоньталыштас. А вот сӧмын кызӧмыс эз на дзикӧдз бурд. Мукӧд дырйиыс сэтчӧ заводитас кызӧдны, мый меным весигас синваӧдз шог. Енмыс мед видзас, благословен Христос. Бур рыт! О! Виччысянныд? Да. Виччысям, виччысям, здоровье. Сёям. Да. Сейчас. Сейчас, да. Сейчас папа тоже прощается, да. Тэ меным, Ксенофонтович, воюйтӧм морт, висьтав, кор нин помасяс тайӧ войнаыс. Али меным пӧрысь йӧзлы оз нин вичмыв тайӧ шуда лунсӧ аддзывны? Ӧні, чайта, Анна тьӧт, регыд нин. Регыд. Регыд лоӧ салдат киӧн враглысь голясӧ кувтӧдзыс кавыртӧма. 44-ӧд во да абу 41-ӧд. Да ӧд та вылын войнаыс оз на помась. Мыйта морт сьӧлӧм чорзьӧдіс, мыйта олӧм урӧсьтіс. Да, кулӧмаястӧ он нин ловзьӧд. Ловъяяс йывсьыс колӧ пессьыны, майшасьны. Да и аслад нин то быдтарсясыд регыд партаяс сайӧ пуксяласны, он и тӧд, кыдзи дедушкаӧн локтан. Лидия, пуш чужӧм на муртса ӧд нин оз гӧтралны. Анна тьӧтӧс кывзыны колӧ, сійӧ миян ылӧ видзӧдӧ, уна аддзӧ. Но, тэ менӧ ещӧ еретнича-ас пыр. Дарьюш! Польшаысь. Васюксянь! Донаяс менам, кык во чӧж уна и письмӧ думысь гижлі тіянлы. Вояснас ас сиктнымӧс пыр вӧлі вӧтася, быттьӧ кузнечаӧн ме. А тэ, менам муса Дарьюшка да Раиса, котӧртанныд мича видз кузя мелань. Вот-вот топӧда ме тіянӧс ас морӧс бердӧ. Да быттьӧ век мыйкӧ торкӧ. Дзоньвидзаӧсь ті, менам сьӧлӧм шӧръяс. Энӧ на вунӧдӧй менӧ. Эска, виччысянныд. Тайӧ эскӧмнас и олі ме сьӧкыд воясӧ. Шӧдлі ме, донаяс, налькъя пленӧ фрицъяслы. Мыш кучикӧс сэтчӧ коли, да век жӧ удайтчис мездысьны. Польшаын тайӧ вӧлі, концлагерын. Польскӧй партизанъяскӧд сэсся дӧжналі фрицъясӧс. Ок и сеті ме воля аслам кузнеч кабыръяслы. Со и воис важӧн виччысяна лун. Польша мунӧмӧс мездіс Гӧрд Армия. Ӧні бара съездкӧд ӧти стройӧн. Врагӧс помӧдз бырӧдам да и воам ме тіян ордӧ, донаяс. Окыштӧй ме пыдди дона му ваыс да висьталі привет став суседлы и рӧдвужлы. Ловъя пӧ кузнеч Васьканыд. Таӧдз кӧ эг кувси, ӧні ог нин сетчы жӧ. Аддзысьлытӧдз, менам мусаяс, регыдъя аддзысьлытӧдз. Да тайӧ кывлас кӧ ми йылысь. Тайӧ не сӧмын пуля улӧ. Ад юрӧ ассьыс юрсӧ сёяс. Нинӧм ме та йылысь сылы ог кив. Ӧні, бур ногӧн кӧ, сьӧлӧмӧ пуля и коли лэдзны. Пуля! Пуля! А тэ нӧ мый кӧсъян менӧ тэнад челядьыд? Тэ, может, детдомын быдмисны? Ог сет! Ог сет детдомад! Да миян найӧ, миян. И тэ да ме кутам найӧс быдтыны. А Василий? Ой, кутшӧм жаль мен сійӧ. И мен кажитчӧ, мый ме радейта сійӧс важ вӧзыс жӧ. Тэ тӧдан, кыдзи ми сыкӧд гӧтрасьлім. Ме ӧд вичкоысь, венец улысь сы дорӧ пышйылі. Дядь тьӧтка дорӧ новлім. Озырлун налы вӧлі колӧ. Эз юавны, код сайӧ сетны, мырдӧн вӧлі кӧсйӧны верӧс сайӧ сетны, ми пышйим Васькакӧд. Куим во чӧж йӧзӧн ветлім, батрачитім, пока коллективъясыд эз ло. А ӧні со торъявны лои. Да ми эг асьным, эг асьным. Енмыс торйӧдіс ли, войнаыс ли. Тэ менам сужӧнӧйыс вӧлӧмыд. И тэкӧд меным нэм колльӧдны. Томай менам, мед радейтан. А Василий, Василий ён мужичӧй. Терпитас, мед сӧмын ловйӧн волас-а. Мед сӧмын ловйӧн волас-а, Господи. Ме сэки гусьӧн лӧгалі кодь мамӧ вылӧ, весиг неуна мустӧмтны кутлі. Ичӧт на вӧлі да унатор эг гӧгӧрво. А батьӧсянь локтіс ещӧ ӧти письмӧ, ичӧтик треугольник. Борӧма, гижӧма абу ас киӧн, а сёрнисямыс сылӧн, шутка серама. Юӧрта пӧ тіянӧс, мый бара на ловйӧн коли. Кузнеч Васькатӧ пӧ абу на кокни олӧмсьыд киритнысӧ. Сӧмын пӧ сой бордъяс нетшыштісны. Мыйкӧ вылӧ ведь сямма на, юрӧ пельпом вылын да. Жаль пӧ сӧмын, мый Берлинӧдз эг воӧдчы. Но сьӧлӧмӧс пӧ такӧда сійӧн, мый регыд гортӧ локта. Раюк. Раюк, пыстав пи, Раиса. Мый нӧ тэкӧд? А? Ӧні мый тэд батьтӧ? Раюк. Раюк! Раюк! Раиса! Тайӧ нӧ кодлӧн? Асланым ичӧт вок, Юрочка. Нажимай висьы, батьӧ. Мыйла нӧ эн гижлы, Рая? Мыйсӧ? Кагасӧ? Да заврики кылін кӧ тэ мамалысь учитель сайӧ мунӧмсӧ. Сӧмын уля воа, абу вошты. Батьӧ локтіс. Локтіс, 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 роднӧй. Давай войвыв тэ кусин, висьӧ пӧвпалӧ. А тэ, дитя, эн бӧр, локтіс кӧ, сэсся некытчӧ нин оз вош. Ой, югыд лунӧй локтіс, кутшӧм нӧ кӧньӧдчис. А тэ, а тэ на, Господи! Васюк! Васюк! Аннушка! Анна! Мый нӧ тэ думыштӧмин? Мый нӧ тэ думыштӧмин ас сиктысь мунны, пышйыны? Гӧтыртӧ аддзывтӧг. Адӧй, адӧй. Йӧй-юкӧй тэ менам. Ой, донӧй, локтін. Ой, давай войвыв тэ кусин, тэ йылысь и думайті. Со ӧд, Васюк, кыдзи олӧмным миян бергӧдчис. Мыйла нӧ эн гижлы? Мыйсӧ? Кагасӧ? Да ӧд заврики тӧдмалін кӧ учитель сайӧ мунӧм, тэ эськӧ абу мый юртӧ сюйин. Да гашкӧ, бурджык вӧлі. Господи, да мый нӧ тэ енсӧ повзьӧдлан? Шудтӧ ӧд вичмис, татшӧм биысь ломъяӧ петны, а тэ. Ой, Дарья, эг тэ воча нинӧм менам мужа. Мыждыны кӧ менӧ нин колӧ пӧрысь выжылӧ. Эн тэ, Дарьюшӧй менсьым сьӧлӧмӧс поткӧдіс. Ме, ме ставсьыс мыжа. О, кӧть кутшӧма Дарьюшыд висис, кор похоронкаыд воис. А сэсся учительыд локтіс. Коньӧр кодь. Челядь керкаыд сирота кодьӧсь. Мыйта сьӧкыдлуныс миянлы вичмис, тэ он тӧд. Тшыгъялӧмысь да сьӧкыд уджысь косьмим дзик. Вот ме куті дольны Дарьяыдлы, вай, мися, ӧтлаасьӧй учительыдкӧд да и олӧй. Челядь вӧсна ӧд ме майшаси. Кыкӧн тэ ёна на кокньыдджык. Ой, мыйла нӧ миян сьӧлӧмъяс чӧв олісны, мыйла эз ӧлӧдны висьтавны ловъя пӧ Васькаыд. Ой, ме грека, ой, ме уже. Сідзкӧ, тыдалӧ, гижӧма менам судьба книгаӧ. Ловйӧн кольны да ӧткӧн овны. Дарьюшка! Злыдньӧй тэ менам! Эг, Дарьюш, эг, тадз ми аддзим миянлысь паныдасьӧмсӧ. Но здоров, Ксенофонтович. Здоров, Василий. Мый нӧ муас корсян? Али синтӧ яндысян ме вылӧ лэптыны? А нинӧмӧн ме тэ водзын эг янав. Акӧн янав. Гӧтыркӧд шоныд вольпасин туплесин, кор ме билы паныд восьлалі. Лӧсьыда жӧ тай ещӧ вылас овмӧдчӧмыд. Кывъясад ме эг жӧ дзебсясь. И менӧ войнаыс чорыда крукаліс. Тайӧс тэ эн бӧрӧд. А сыысь, мый выль шуд вылӧ сьӧлӧмын выльысь эскӧм чужис. Тэ ме ӧд лыддим тэнӧ кулӧмаӧн. Кулӧмаӧн? А ме ӧд со ловъя. Кылан, ловъя ме! А тэ менӧ, гад, пулятӧг выйын! Гад! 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 Васюк! Васюк, дугды, Васюк, дугды! Гад! Васька! О, Господи! Дарья, Дарьюшка. Да, да, Вась! Господи! Велӧді на шалун. Да кыдзи тэ лысьтін тайӧ святӧйсӧ? Тэ лысьтін святӧйсӧ! Тэ! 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 Ой, батьӧ! Ой, я же, да, ой, я! Мама! Ой, батьӧ! Мама! Мыйла нӧ, мыйла нӧ мортлӧн олӧмас та мында шогыс, дойыс усьлӧ? Мыйта шогсин, мый аскӧдыс мыйкӧ вӧчас, мыйта майшасин. Но во мысти юӧр воис. Дона чой Аннушка, привет и поклон тэныд Ылі му помсянь, Воркута карсянь. Ыстӧ тэныд колтӧстӧм вокыд Василийыд. Да и прӧща кора, мый висьтасьтӧг лои пышйӧма гортысь. Тэ менӧ пыр гӧгӧрволін, и ӧні гӧгӧрво. Эг верми ме сэки кольччыны, кор гӧгӧрвои, мый Дарьюшкалысь, менам меддона мортыслысь, верма олӧмсӧ торкны. Аннушка, ветлы жӧ тэ Дарьюшка дінӧ да висьтав, прӧститіс кӧ менӧ Ксенофонтович вӧснаыс, мед гижас письмӧ, сӧглас абу, ме дорӧ кӧть недыр кежлӧ мӧдӧдлӧны дона нылӧс Раюкӧс. Ставнас лов пытшкӧ сотчӧ гажтӧмысла. А сэтчӧ менам туй потшӧма сибавтӧм родитель моз. Мама, ветла батьӧ дорӧ. Ветла, мамук, ветла. Ме ог тӧд, ме ог тӧд, ог тӧд. Ветлы, Лючки. Батьыдлы привет висьтав. Да дыр сэні эн гӧстит. Август 20-ӧд лунӧ педучилищеад заводитчасны приёмнӧй экзаменъяс. Эн сёрмы. Со и тэ, Раюк, ӧтнадӧн кузь туйӧ мӧдін. Эн эновт менӧ ӧтнамӧс, учитель. Эн пов! Эн эновт! Со и помасис менам челядьдырйи. Вот и помасис. Вот и помасис. Батя. Раюк. Батя. Раиса. Раюк! Раюк! Пыста пи! Локты! Раюк! Раиса! Раюк! Ой. Ой. А Щербе ялочку плясал, да увидал меня отец. На работе тебя нет, а плясать-то молодец. Щербе ялочку плясал, да увидал меня отец. На работе тебя нет, а плясать-то молодец. Ай, пыста пи, ой, ой, какая, ой. Меным сэки бара эз удайтчы дыр бать дорын овны. Муртса помалі педучилище. Да муні Воркутаад уджавны. И учитель кувсис. Да. Гожӧмыс да водзарыс кӧть кыдзкӧ колины на. А мыйӧн шлякыш овны пондіс, инӧ эг кут пондыны воны. Вот мыйкӧ быттьӧкӧ сёс тырмы дай ставыс. Герой. Доброволечӧн муніс фронт вылад. Орденыс со кымын. Учитель кулӧм бӧрын батьӧ сразу жӧ муніс Воркутасьыд на дорӧ. Тэ, Раюк, аслад жӧдка вылын нин. Олан кыдзкӧ метӧг. А мамыдлы тӧварыш колӧ куим челядьтӧ быдтыны. Муна. Муна. Васюк. Анна. Гажаӧсь ли гажтӧмӧсь вӧліны менам казьтылӧмъяс. А сунис помтӧ тай кыскыштан, да и тюрикыд лювдас. Челядьдырся зарни кадыс быд нывкалӧн и зонкалӧн йитчӧма аслас мам-батьыскӧд. Менам жӧ вежӧрӧ ёнджыка кольӧма батьӧй. Сійӧс радейті медся ёна свет вылас. Кузнеч Васькатӧ. Коркӧ тайӧ медрадейтана кывъяс батьлӧн вӧліны. Кузнеч Васькатӧ! Кузнеч Васькатӧ абу на кокни олӧмсьыс киритнысӧ. Олӧмӧй менам, олӧмӧй. Быдсямаыс овлӧ морт олӧмас. И радлунтӧ исыштан, и сьӧлӧм топыдысь дойтӧ пӧттӧдз юан. Но оз позь, некыдз оз позь сьӧлӧмнад чорзьыны, став мир вылас скӧрлун кутны. Лои ставӧн шуда, йӧзыслысь дойсӧ кылӧй, орччаяслы дойсӧ эн вӧчӧй. Сэки и олӧмныд тайӧ му вылас оз весьшӧрӧ коль. Юр весьтын кокни тӧвнымӧн шарӧдчӧны веж коръясас, коркӧ батьясӧн садитӧм пуяс. Найӧ быттьӧ кык сись сулалӧны. Стройнӧйӧсь, меліӧсь.